APHLC pen MP election thurdunpo. Lapen neli jongsi election haidetlo pulo tangte, keklem paphrang chengji abangke autonomous state kapelong athak lapen longvekji. Keklem amatsi asaisi prekjekji itum abangke. Chethan aling seta APHLC ke hak kecheng ahut 1960 pen ta keseng-i athe ke Hill State kelongji aphan si labangso APHLC keseng. Lasi APHLC pulo tangte autonomous state non abangke Hill State pu-an pudamdelang, non autonomous state ba autonomous Hill State pule pusi ta chok pu nangpidet lote. Athema lake Assam Hills area ji apot. Chethan aling seta la